Hello guys, tabuk norok nugwi saimai tongkha na ang para phaijak. Video khainani somoi maya wngwi tongo. Tungmani jotono saimano tabuk to tungmani bahai wng tongo aswk khe mar oh my god. Chini nogo teibo tungphlao. Hinkhe oboni bagwi video rok khaijakya buino han chari twi rok tukur kheno tei kheno time lai thango chwng rok mai chakheno hinkhe nogo phaijak hinkhe to, jiti chong rok bo berainai rok phaio cherai nainai rok hinkhe haikhe somoi kwrwi wngwi thang paio ta video khainani ang nogo phaikha hinkhe, vlog riya tos tongya ta tini le eko tini le 2-3 din se wng tongkha hwnma hai phaimani, video khai bo maya wngwi tongkha rwi bo maya wngwi tongkha somoi maya hai wngwi ta eko tini bo tabuk 12ta se baji thangkha wnghi 12:30ta se wngna nai tongkha hinkhe bubo thui tongo thui tongmani bagwi twi tai se tukurjak ta se tukurnai twi kutung boksai rwkha hinkhe twi tungkha hinkhe bono tukurwi rwnai. Obono hinkhe ang video rok khaijak tongkha hinkhe tamo hwnai buphang tongmani sini oro nogo nana agi kaimani no pujimani o buphang tola simi nogo nango hinkhe oro tonwi tabuk bono bo hinkhe nai naidi norok kisa kisa video clips norok share khai nai tongdi tabuk nokno phunukgani bubuni ri kwtal hinwi. Yasa camera romjak bai, omo khe pant, omo khe gonji, bini mami pai rwmani, bini mami bo vlog khaio, Bobani Debbarma vlog, norok sini rok da tongbai se miya bachwi, hinkhe bo Kolkata B.Ed khaina thangmani, eko phaimani o dino se phaio, hinkhe bongro berai tongna hinwi thangkha ta bubuno twlangwi. Hinkhe bubuni bagwi paito haijakgo, hinkhe chwng ri nana thangma hai wngkha. Hinkhe a dino berai tongna naikha, hinkhe eko ri rok manwi phaikha, bini mami pai rwmani. Video khaijakya somoi kwrwi hai tonglaio, somoi le tamo hinai hai tonglai phano video khainani hinwi kaisa bwkha srangma nangya diba hai ba aswk khe kolomo aboni bagwi khaijakya. Sakolom phaising twlang tonwi bubuno. Tabuk hinkhe ang norok jotono kaisa khum phunuknai satung kutungo barwi tongo hinkhe ba norokno phunukna hinwi eko buluni oroni khum. Pura hai naithok wng tongo satung giring giring o. Hinkhe norokno phunukgani hinwi phaikha o khumni bumung tamo comment khai sabaidi. Omo hinkhe chini lebu buphang. Thai tongbaikha bising bising rok. Akhini no bwthai tongo. Pokto dangkha wngya abo to saimanya tobo tongo ta. Hinkhe obo norokno kisa phunugwi rwsina hinwi nai. Chini soja buphang eko bwthai kaisa thaise tongkha. Yang kotor tongo nukjakya. Eko yang twi no nukjak nai khwna. Eko omo kaisa eko kotorma kaisa nukha. Bubu bini nana berai tongwi hwn se dang nokno thaichung phuru hinkhe eko phaikha thwi mwtwrwi thang tongkha. Tamo mwthwrwi sinai bini nana se mwtwrwi phaijak tongkha bo bai baksa baksa. Tei omo khe bini bai borok berai tonglaimani. Bubu thwi bachakha hinwi nai eko ta khe thaichuk khaklainai tong si nokni. Mo horo sida kutung kutung kwlai hinkhe tini khaknai hinwi borok bwswk bangnai ni bini eko. Mo khosana bagwi tamo wnglainai tongdi norok. Hai biyang thangna naiba. Kobor bai je tonglaio borok. Hinkhe dol rok norok no sawano sino thaichuk kwrwi da aswk khe thogo aboni bagwi khosana bagwi jiti chong rok jotono kwbangma phai khosai tonglaio. Nai tongdi norok. Oh. Nukhung nakhung ya kaya. Oh, Gudu. Yang phaigila kisa. Ai, Dithi yang phunuk phaigila. Sidor. Ma nang le. Ah, kelang. Bubai se kelak ma nang na ta. Eh, bisa ma phunuk la Gudu. Ano phunuk. Ai, das ke sunu ya. Bil ka kha. Khare. Balti sung khare. Nok tang kom masa, ai se song te bang kha. Kom si si ma asuk. Mani kormo kormo as kom si. Pa. Yen hari. Sati hwnlaiwi tabuk hwnkhe beraina thanglainai chini buphang tolao. Bubuno twlang thanai kolomjago bo aboni bagwi. Tir thang rwnai agi. Oh, kala se. Kala kala. Bo to sorok phasai bwla bo. Te porna di. Ye, tang khala. Ma thesi rok ka uri sa. Mahan ya thabai mahan ker hor. He papa oro si si si. Bakha sai miya. Soro. Suklana jano. Gan hade. Wak tam sla. Bobo, i jitin sini. Tam miski da. Oh. O jetha songni pukhiri khurmani market kuthuk wngkha tei kok kotorma, agi bo kotorma no hwnkhe. Tini thwi bachamani sai sai o dari ringwi tongkha. Sajwk achuk tikhai khini. Hajwk phunukha de. Nana na. Hajwk phunukha de. Oi, pawana, pawana papa. Ba, phologo se tei bo. Ni, ang gari se phaio kha. Oro asuk no, asuk ri mankha se kham. Gari, hari, gari, gari. Mairung maichwrang sanya sajagya, mairung kwrwi kha. Sajagya se, jani sajak tong. Gari kana hinwi jalukmani nahari tongthokjak kasai tongtikha ta khe. Bol ma ma ta ya kho tangna musung ta. Iko hinin popet. Hodi. Nani har petha. E petha. Lung. O petu. Nahari ya. Hai khairi do. Eke nila khe tong da. Nang video da khai da. Bichukun khe? Ni bichuk. Tungmani aswk khe chwng khe o buphang tola mang achugwi tongo, oro hwnkhe thanda wngo tei nobar bo phaio. Eko bubuno bini nana jabra iyo bo kaisa thas kwrwini romwi thwngrina nai tongo, eko omo khe ani bachwi bwsa petha. Eko hai kheno achugwi tonglaio, tini ni video aswkno wngsinai, next video nasing tongbaidi joto.